Zanim opowiem wam o Lugiach i ich niezwykłym związku plemiennym, przenieśmy się na chwilę do realiów, w jakich żyli właśnie mieszkańcy ziem dzisiejszej Polski w I i II wieku naszej ery. Wtedy był to czas tak zwanego optimum klimatycznego rzymskiego. Średnie temperatury były nieco wyższe niż w chłodniejszych epokach, zimy łagodniejsze, a lata długie i ciepłe. Sprzyjało to oczywiście rolnictwu. Dla ludów tamtego czasu był to świat przyjazny, chociaż wciąż bardzo dziki. Dzisiejsza Polska wówczas wyglądała zupełnie inaczej. Wyobraźmy sobie kraj niemal bezludny, bo oczywiście z drugiej strony absolutnie nie możemy tutaj mówić o pustce osadniczej. Natomiast zaludnienie szacuje się na mniej więcej od 500 000 osób do 1 000 000. Wyobraźcie to sobie na całym obszarze naszego współczesnego dzisiaj kraju. Osady były niewielkie, skupione głównie nad rzekami i żyznymi glebami. Reszta to bezkresne puszcze, bagna i torfowiska, które oddzielały od siebie poszczególne wspólnoty, jak wyrastające, naturalne między nimi mury. W porównaniu z dzisiejszym krajobrazem, gdzie widać pola uprawne i wiele miast, wtedy dominował oczywiście las. A jak przekonacie się w trakcie tego odcinka, lasy i gaje były bardzo ważne dla tego związku plemiennego. I tak nawet 70 czy 80% powierzchni tych ziem wtedy pokrywała puszcza. Rzeki, takie jak Wisła, Odra, Warta czy nawet Bóg, były niczym krew płynąca w ludzkim ciele. To one wyznaczały kierunki osadnictwa i handlu. Zatem pobudzały ten cały pierwszy organizm plemienny do życia i funkcjonowania. Poza dolinami rzecznymi panowały przecież bagna i mokradła, a pola uprawne przypominały bardziej wyspy w morzu ogromnej zieleni. Gleby często były lekkie i piaszczyste, tak naprawdę trudne do zagospodarowania. Dlatego najlepsze tereny, takie jak kujawskie czarnoziemy czy Lesy Małopolski, były zajmowane jako pierwsze i to właśnie tam zagościł Związek Lugijski. W takich oto warunkach nie dało się przecież budować wielkich miast, w przeciwieństwie do tych, jakie już wtedy powstawały na południu Europy. Tutaj osady były rozproszone, a większe grody pojawiały się tylko tam, gdzie pozwalała na to gleba i woda. To właśnie w tej przestrzeni dzikiej, pełnej kontrastów, ale już wtedy dającej ogromne możliwości, jak pokazały też późniejsze wieki, narodził się jeden z najciekawszych tworów społecznych i politycznych w Europie Środkowej. Zaczynając opowieść o Związku Lugijskim, musimy przenieść się w nieco inne terytoria i do innych ludów. Bo aby zrozumieć, skąd w źródłach po raz pierwszy pojawiają się Lugiowie, trzeba wspomnieć o Markomanach i Gotach. Ale dlaczego akurat o nich? Ponieważ to właśnie w sieci politycznych intryg, zainspirowanych przecież przez samych Rzymian, w których krzyżowały się właśnie interesy Imperium Romanum i wielkich plemion barbarzyńskich, po raz pierwszy odnotowano obecność Lugiów. W tym świecie pojawia się postać niezwykła. Król o imieniu Wielki Kruk, czyli Marbot, który stworzył jedno z najpotężniejszych królestw ówczesnego Barbarikum. Jego centrum, miasto Marobudon, leżało na terenie dzisiejszych Czech. To tam rzymski wysłannik przybył, by prowadzić rozmowy i tam też zrodził się plan. Należało znaleźć kogoś, kto mógłby obalić niebezpiecznego władcę królestwa, które mogło zagrażać samemu Imperium Romanum. Ów hipotetyczny agent, opuszczając stolicę Marboda, ruszył na północ. Przekroczył pasmo gór, które dla Rzymian było granicą znanego im świata. Oczywiście są to nasze Sudety. I wkroczył na ziemię, o których dotąd w Rzymie mówiono jedynie w zasłyszanych opowieściach. I właśnie tam, na północ od Sudetów, zaczyna się historia Lugiów. Strabon, grecki geograf, pisał o tych terenach na podstawie relacji kupców i zwiadowców. To w jego geografii pojawia się pierwsza wzmianka o tajemniczych plemionach. Lugiowie, a obok nich Zumowie, Butonowie, Mugilonowie czy Sibinowie. To pierwszy raz, gdy ziemie dzisiejszej Polski przebijają się do pisanej historii. Droga rzymskiego agenta prowadziła przez Dolny Śląsk, być może Bramę Morawską, w stronę zachodniej Małopolski. Potem ruszył on przez Mazowsze i Wielkopolskę, aż do wybrzeży samego Bałtyku. I wyobraźcie sobie tylko, całe to ogromne terytorium należało do Lugiów. Na północy natrafił na ziemię Sibinów, tereny ujścia samej Odry, a tam dalej dotarł do Gutonów, czyli Gotów. Tam czekał na niego człowiek, którego miał pozyskać dla swoich planów i celów. Wódz Kataulda,
gotowy sprzeciwić się Marbodowi. Historia tej intrygi brzmi niemal jak dramat. Kataulda, pełen żądzy przecież zemsty, żyjąc w poddaństwie do wielkiego kruka, wkrótce rzeczywiście postanowił wyruszyć przeciwko niemu, ale oczywiście nie uczynił tego za darmo, bo najprawdopodobniej Rzymianie przekupili go tonami złota. I tak Marbod został obalony, ale to dopiero początek całej historii. Lugiowie pojawiają się tu jako tło wielkiej rozgrywki, w której każdy ruch mógł zmienić losy ogromnego, potężnego terytorium Barbaricum. Związek Lugijski znajdował się wtedy pod zwierzchnictwem Marboda, ale szybko okazało się, że i nowy władca, Kataulda, nie utrzyma się tam długo. Na scenie pojawił się bowiem Vipiliusz, wódz Hermundurów, który uderzył w świeżo osadzonego rywala i zmusił go do ucieczki. Podobnie także sam Marbod nie znalazł już schronienia na swoich dawnych ziemiach. Obaj wodzowie uciekli pod opiekę Rzymian, a w ich miejsce osadzono nowego króla, Vaniusza z plemienia Kwadów. I po raz kolejny widzimy tutaj spryt i przebiegłość Rzymian. Pozbyli się problemu na północ od ich granic, nie angażując się militarnie, można by powiedzieć, czyimiś rękoma. I teraz tym samym potęga Marboda legła w gruzach, a świat Lugiów musiał szukać nowej równowagi. Przez 30 lat nad tym regionem panował spokój, ale gdy Vaniusz został obalony przez własnych siostrzeńców, w historię ponownie wkraczają Lugiowie. Niezliczone bowiem mnóstwo Lugiów, innych ludów nadciągnęło na wieść o bogactwa królestwa, które Vaniusz w ciągu 30 lat drogą rabunków i ceł nagromadził. Lecz tym razem po stronie jego wrogów. To pokazuje, że plemię to nie było biernym obserwatorem, ale graczem, który umiał wybierać sojusze, choć ostrożnie unikał bezpośredniej konfrontacji z Rzymem. Być może bardziej opłacalne było dla nich utrzymanie szlaku bursztynowego, który płynął z północy na południe, niż ryzykowanie wojny z imperium. Bo przecież to tak, jakby zacząć awanturę z kimś, kto najwięcej ci płaci. Rzymianie też sami zresztą nie palili się, by przekraczać Sudety i zajmować dzikie tereny obecnej Polski. Wystarczyło im poddaństwo i zależność przygranicznych ludów. Była to przecież ziemia trudna, a jej mieszkańcy, Lugiowie i ich sąsiedzi, mieli własne sposoby, by czerpać z kontaktów handlowych z południem. I jeszcze jedna ciekawostka pokazująca, jak daleko sięgały ślady Lugiów. W Narbonne we Francji odkryto nagrobek kucharza z I lub II wieku, wystawiony Maniusowi Egnatiusowi Lugiusowi. Niektórzy sugerują, że ów Lugius mógł być wyzwoleńcem pochodzącym właśnie z ludu Lugiów, sprzedanym kiedyś do niewoli, być może przez Markomanów lub Kwadów. To dowód, że nawet w najdalszych zakątkach Imperium Romanum odnajdujemy ślady ludzi z ziem dzisiejszej Polski. Tak kończy się pierwszy rozdział tej opowieści. Lugiowie po raz pierwszy zostają zapisani w kronikach świata antycznego i to od razu w samym centrum wielkich intryg politycznych samych cesarzy, a to jest dopiero początek. Otóż stało się coś niezwykłego, coś, co dla ówczesnych musiało wydawać się niemal niewiarygodne. Do samego Rzymu, do stolicy imperium, dotarło poselstwo Lugiów. Wyobraźmy sobie tylko ten moment. Barbarzyńscy wodzowie, którzy jeszcze niedawno byli jedynie imieniem z północnych opowieści, niemal fantastycznych dla Rzymian, nagle stoją w obliczu samego cesarza Domicjana. Co mogło ich przygnać aż tak daleko, na samo forum Imperium Romanum? Odpowiedź jest jasna. Lugiowie szukali sprzymierzeńca w swojej walce przeciwko Kwadom i Markomanom. Zmieniająca się mapa geopolityczna terenów Barbaricum zmuszała ich do szukania pomocy nawet u odległego Rzymu. Wiedzieli, że jeśli chcą utrzymać własną pozycję, muszą mieć za sobą autorytet większy aniżeli ich wrogowie. Czy cesarz odpowiedział na ich prośbę? Pomoc nadeszła, ale była skromna, jedynie 100 konnych żołnierzy. Z pozoru wydaje się to kroplą w morzu potrzeb, czymś zupełnie pozbawionym jakiegokolwiek znaczenia. Można by nawet powiedzieć czystą kpiną, ale czy na pewno? Bo choć liczba ta była niewielka, sam fakt, że barbarzyński lud uzyskał jakiekolwiek nawet wsparcie od najpotężniejszego państwa ówczesnego świata, miał olbrzymie znaczenie, bo dla sąsiadów Lugiów, Kwadów i Markomanów był to bardzo wyraźny sygnał. Rzym dostrzega ich istnienie, a nawet gotów jest nim użyczyć swojej tarczy, nawet symbolicznie.
Nie wiemy, skąd dokładnie pochodzili owi jeźdźcy. Czy wysłano ich z któregoś legionu, czy może z oddziałów pomocniczych, Auxilia. Nie wiemy też, czy przeżyli te walki, do których zostali najpewniej wciągnięci, walcząc ramię w ramię z barbarzyńskimi sprzymierzeńcami. Jednak ich obecność miała nieoczekiwane następstwa. To właśnie oni, jeśli przeżyli, lub ktoś, kto ich znał, najpewniej powracając z północy, stali się źródłem informacji o samych Lugiach. I tak oto dzięki nim rzymski historyk Tacyt, pisząc swoje dzieło, mógł wreszcie wspomnieć o ludziach, którzy do tej pory pozostawali w jakimś wyimaginowanym cieniu. 100 jeźdźców, 100 bezimiennych wojowników imperium dał nam jeden z najcenniejszych śladów. Było to świadectwo, że Lugiowie naprawdę istnieli i odgrywali niebagatelną rolę w wielkiej grze narodów tamtego świata. Skąd właściwie wzięła się sama nazwa Związek Lugijski? Odpowiedź nie jest jednoznaczna, bo uczeni spierają się o to do dziś. Istnieją dwie hipotezy, celtycka i germańska. Pierwsza, celtycka, zdaje się niezwykle intrygująca. W języku staroirlandzkim słowo luige oznaczało po prostu przysięgę. W tym świetle Związek Lugijski jawi się nam jako wspólnota plemion połączonych uroczystą, nierozerwalną wręcz przysięgą. A przysięga ta w jakim celu mogła być zawarta? Odpowiedź narzuca się chyba sama. Handel, pieniądze, polityka, ogromna władza. Czyli nic, z czym nie mamy do czynienia dzisiaj, każdego dnia. Pamiętacie jeszcze bursztynowy szlak? Ten bezcenny trakt, który przecinał całe ziemię dzisiejszej Polski, łącząc Bałtyk z samym sercem Imperium Romanum? Kto kontrolował jego przebieg, ten zyskiwał nie tylko niewiarygodne bogactwo, lecz także znaczenie w świecie barbaricum. A jak najlepiej zabezpieczyć tak cenną drogę przed napaściami i rywalami? Jedynym sensownym rozwiązaniem wydawało się właśnie zjednoczenie, sojusz plemion związanych wspólną, świętą przysięgą. Ale czy wszystkie plemiona weszły do tego związku dobrowolnie? Mi osobiście trudno w to uwierzyć. Brutalne czasy, w jakich przyszło żyć tym ludziom, nie znały miękkich negocjacji, ani gry fair play. Z pewnością część plemion została po prostu zmuszona do tego siłą, podporządkowana przez tych, którzy w danym momencie byli silniejsi i mieli przewagę. Zatem Związek Lugijski był więc zarówno owocem interesów, jak i morderczego podboju. I tak, pod koniec I wieku naszej ery Tacyt wymienia już główne plemiona tworzące tą federację. Byli to Hariowie, Helwekenowie, Manimowie, Helizjowie, a także Nahanarwalowie. Niektórzy badacze dodają jeszcze Burgundów, Silingów, a nawet Wandalów. Choć pewności w tej kwestii ani zgody wśród nich nie mamy. A kim byli ci ludzie? Dla przykładu Tacyt pisał o Hariach, że ich obyczaje były wręcz demoniczne. Cytuję: czernią tarcze, malują ciała, do bitwy wybierają ciemne noce i samym widokiem tak złowróżbnego wojska sieją postrach wśród wrogów, z których żaden nie wytrzymuje nieznanego i zgoła piekielnego wręcz widoku. Była to najpewniej relacja jednego z żołnierzy rzymskich, który walczył u ich boku lub też opowiedział o tym komuś innemu, komu udało się w ogóle przeżyć w tamtych rejonach. Żyli więc w samym sercu naszych ziem. Tak na początku musiał wyglądać Związek Lugijski. A teraz, w następnej już części opowiem wam o czymś bardzo istotnym. Nie uważają za rzecz godną wielkości niebian zamykać bogów w obrębie ścian lub upodabniać ich do jakiegoś wyglądu ludzkiej twarzy. Poświęcają im gaje i dąbrowy. Stańmy przez chwilę w cieniu pradawnych drzew, w sercu Gaju, gdzie, jak pisał kiedyś Tacyt, Nahanarwalowie oddawali cześć swym bóstwom. To miejsce było inne niż wszystkie. Nie wznoszono tu posągów, nie stawiano ołtarzy, a jednak przestrzeń nasycona była obecnością sakrum. Kapłan, najprawdopodobniej ubrany w strój kobiecy, przewodził obrzędom. Rzymianie, próbując przełożyć to na własny język kultu, nazywali czczone tam bóstwa Kastorem i Poluksem, lecz oni sami mówili inaczej. Alkach. Być może było to tabu, które chroniło prawdziwą istotę boskości Lugiów. Zresztą karać śmiercią, więzić, a nawet chłostać wolno tylko kapłanom,
Nie jak za karę i nie z polecenia wodza, lecz jakby na rozkaz Boga, który według ich wiary przy wojownikach jest obecny. Obrazy przeto jakieś godła zabrane ze świętych gajów wynoszą do bitwy. Święty Gaj nie był jedynie sanktuarium, było to też centrum całej wspólnoty. To tam zbierano się w określonych dniach, w rytmie księżyca, przy nowiu lub podczas pełni. Wtedy to uzbrojeni siadali w milczeniu. Kapłani nakazywali spokój, a wraz z nimi przychodziło prawo. Tam rozstrzygano spory, tam decydowano o życiu i śmierci. Jeżeli wniosek nie zyskał aprobaty całego wiecu, odrzucano go szemraniem, a jeśli się spodobał, zatwierdzano uderzeniami włóczni. Najwyższą pochwałą było milczenie. Decyzje te miały moc religijną, jakby same bóstwa przemawiały przez wróżby i kapłanów. Ale Gaj pełnił też inne role. Tam składano łupy wojenne, trybuty, dary. Był skarbcem i jednocześnie świątynią, miejscem, gdzie sakrum przenikało się z polityką, wojną i handlem. Nie bez znaczenia jest też sama nazwa plemienia – Lugiowie, czyli zaprzysiężeni. Mówiłem wam o znaczeniu tego słowa wcześniej w języku celtyckim, ale też w języku gockim liuga oznaczało przysięgę małżeńską, a więc coś nierozerwalnego. W ten oto sposób można rozumieć ich wspólnotę jako federację zjednoczoną przysięgą, wspólnym zobowiązaniem wobec bogów i siebie nawzajem. Tacyt nazywał to lugiorum nomen, nie tylko nazwą, ale związkiem o charakterze polityczno-religijnym. Struktura ta przypominała trochę grecką organizację państwa. Wspólnoty państw miast skupione wokół jednego sanktuarium, które razem działały na polu militarnym, politycznym i gospodarczym. Dalej, słowo alchs w języku gockim oznaczało świątynię, a litewskie alkas – święty Gaj. W językach słowiańskich echo tej samej narracji prowadzi nas do prostego przecież słowa, bardzo dobrze nam już dzisiaj wszystkim znanego, po prostu las. A więc w tej najprostszej swojej formie Gaj był po prostu lasem, ale lasem wyjątkowym, bo takim, w którym zamieszkiwała boska obecność. To właśnie tam, wśród drzew, rozstrzygały się losy wspólnoty, tam przechowywano jej bogactwa, tam rodziła się władza, która została nadana ludziom tam pośród starych drzew. Gaj Lugijski był sercem, w rytm którego funkcjonował cały związek, a jego tajemnice do dziś spowija cień dawnych konarów drzew i milczenie kapłanów w kobiecych, być może, strojach. Położenie mitycznego Limios Alsos ginie w mroku dziejów. Wskazywano różne miejsca, nawet górę Ślęże. Lecz żadna z hipotez nigdy nie przyniosła ostatecznego rozstrzygnięcia. Ptolemeusz, choć podał swoje współrzędne, pozostawił nas w ogromnej niepewności, bo jego mapa była zbyt niedoskonała, aby prowadzić według niej kroki w teren, co oczywiście pozostaje dzisiaj nam do sprawdzenia. Możemy więc tylko domniemywać, że Gaj znajdował się gdzieś w sercu ziem zamieszkanych przez Lugiów, nie tyle być może w środku geograficznym naszego dzisiejszego kraju, ale bardziej w takim centrum symbolicznym. To tam, gdzie wspólnota trwała najdłużej, bez przerwy od początku aż po kres swego istnienia, musiał stać święty las, nietykalny, wyodrębniony, a jednak wtopiony w pejzaż codzienności. Granice tej przestrzeni zapewne wyznaczała sama natura, kształt wzgórza, linia rzeki, gęstość drzew, czy też puszczy. Nie wiadomo, czy istniało tam jakiekolwiek wejście, czy wydzielono jakieś pola na wiece i obrzędy rytualne. Można przypuszczać, że trzymano konie w pobliżu, że oddzielano miejsce ofiar od placu zgromadzeń. Natomiast jedno jest pewne. Tam deponowano różne dary i łupy, a wraz z nimi ciążył tam ciężar całej władzy Lugiów. Gaj Lugijski był bowiem czymś więcej niż sanktuarium. Był sercem realnej władzy, sądowniczej, politycznej, militarnej. Wokół tego punktu centralnego musiały się kumulować oznaki siły, skarby świadczące o dalekich kontaktach, przecież choćby nawet z Imperium Romanum. Zatem gromadzono tam kosztowności, które krążyły w obiegu dyplomatycznym,
a także musiały się tam znajdować przecież pochówki możnych, otaczający Gaj niczym żywy mur. Nie było to centrum władzy skoncentrowanej. To była inna organizacja. Przeciwnie, plemiona barbarzyńskie organizowały się w segmentach, tworząc strukturę rozproszoną. Może dlatego tak trudno dzisiaj nam znaleźć pozostałości po dawnych plemionach. Materialne ślady panowania także nie skupiały się w jednym miejscu, lecz tworzyły rozsianą chmurę wokół symbolicznego jądra, oczywiście Gaju Lugijskiego. I być może każde plemię w tym związku mogło mieć swój własny święty Gaj. Władza tego typu musiała mieć jednak pewne znaki, a jednym z nich były z pewnością monety. Ponad 1000 lat wcześniej monety na ziemiach polskich przed Piastami. Sama ich produkcja świadczyła o istnieniu zorganizowanego zaplecza politycznego, zdolnego nie tylko do płacenia, ale też ściągania opłat. I tak, dla przykładu w Jankowie, w ziemi kaliskiej odkryto złote monety, blaszki, a nawet glinianą formę do odlewania krążków menniczych. Podobne znaleziska pochodzą z innych miejsc w tamtych okolicach, a także z samego Kalisza i również m.in. z Kujaw. Zatem to nie przypadek. Złoto, najcenniejszy z kruszców, było tu w oczywistym obiegu. Nie były to jednak pieniądze przeznaczone wyłącznie do handlu. Ich pierwszą funkcją mogło być opłacanie wojowników, tak samo jak to miało miejsce w Imperium Romanum. A więc u wrót świętego Gaju musiała istnieć silna, zawodowa drużyna wojskowa. I wcześniej mówiłem wam właśnie o Hariach, nie tyle o plemieniu, ile o drużynie zbrojnej, najpewniej podporządkowanej bezpośrednio ośrodkowi kultu i władzy, właśnie temu najważniejszemu z ośrodków. A specyficzny wygląd tych wojowników i ataki przeprowadzane głównie nocą mogły świadczyć o ich elitarnej, rytualnej wręcz roli militarnej. Co więcej, Dolina Prosny i rejon Kalisza wyróżniały się jeszcze jednym fenomenem – niespotykaną koncentracją narzędzi kowalskich. Zatem możemy przypuszczać, że wynikało to z potrzeby ciągłej produkcji i naprawy uszkadzanego uzbrojenia podczas licznych starć. Na cmentarzysku w Zadowicach odnaleziono nawet groby kowali, ludzi, którzy zapewne cieszyli się wyjątkowym tutaj statusem w tamtym czasie. Możliwe też, że Kotynowie, lud celtycki, zamieszkujący południową Małopolskę i północną Słowację, dostarczali Lugiom wyroby z żelaza. Wszystko to wskazuje, że region Kalisza nie był zwykłym punktem na mapie, lecz przywilejowanym centrum władzy i produkcji militarnej. W rejonie Kalisza kryje się tajemnica, która od dawna fascynuje wielu poszukiwaczy oraz badaczy. To właśnie tutaj mogły spoczywać elity związku. Groby z tego obszaru wypełnione są rzymskimi naczyniami z brązu i srebra, zatem są świadectwem kontaktów ze światem cesarskim. Czy były to towary handlowe, czy raczej dyplomatyczne dary albo łapówki? Niezależnie od źródła oraz przeznaczenia późniejszego, fakt ich obecności wskazuje na ludzi o najwyższym statusie politycznym, uczestniczących w grze prowadzonej na ponadregionalnym poziomie. Właśnie z tym ośrodkiem łączy się niezwykła koncentracja znalezisk w rejonie Prosnej i Warty. Są to monety, inne skarby, broń, groby wojowników, a także dowody rozwiniętego kowalstwa, najpewniej związanego z produkcją oręża. Tylko tutaj wszystkie te zjawiska nakładają się na siebie i tworzą obraz miejsca zupełnie wyjątkowego na początku I wieku naszej ery. Choć podobne skupiska oczywiście odnajdujemy także na Kujawach w Małopolsce czy też na Śląsku. Nigdzie nie występują one tak intensywnie i nie układają się w całość tak spójną jak w rejonie Kalisza. Czy zatem w Kaliszu znajdowało się centrum Związku Lugijskiego? Co więcej, obszar ten miał doskonałe warunki ku temu: żyzne gleby, dostęp do soli i łatwą komunikację dzięki rzekom i innym traktom rozciągającym się we wszystkie 4 strony świata. Zbierając to wszystko razem, można powiedzieć, że niewątpliwie sprzyjało to rozwojowi silnego ośrodka władzy. A te wszystkie niezliczone znaleziska układają się w jedno duże pasmo, które mogło wyznaczać obszar oddziaływania najważniejszego Gaju Lugijskiego. Możemy więc zatem wyobrazić sobie, że Święty Las znajdował się na wyniosłościach w pobliżu źródeł rzek, tam gdzie osadnictwo było rzadkie, a krajobraz krył bagna, głazy i wodne rozlewiska.
to tam mogły zapadać decyzje, które wpływały na losy całego związku. Jednak wraz z upływem czasu, gdy polityczna sytuacja stawała się coraz bardziej niestabilna, a sam Rzym coraz mocniej ingerował w sprawy barbarzyńców, centralna rola tego miejsca zaczęła gasnąć, wszystko zaczęło się zmieniać. Wiec przy Gaju coraz bardziej tracił na swoim znaczeniu, a sam związek powoli zaczął się rozpadać. Tak czy inaczej, rejon Kalisza pozostaje nadal dużą zagadką, a to z racji tego, że nie widać tu klasycznej stolicy, a mimo to z pewnością można dostrzec pewnego rodzaju organizację ośrodka, którego siła i symbolika jednoczyła różne tutaj współpracujące ze sobą plemiona na ziemiach Polski. Wspominałem przed chwilą wam właśnie o tych monetach, ale trzeba by tutaj zadać sobie pewne pytanie. Kiedy tak naprawdę narodziło się mennictwo Lugijczyków, dlaczego też ono się narodziło, a także kim byli tak naprawdę ich twórcy, czy byli Celtami, czy byli Germanami i czy to, co znajdowało się na owych monetach, pomoże nam odpowiedzieć sobie właśnie na te tutaj zadane pytania. Często na monetach przypisywanych do Związku Lugijskiego odnajdujemy symbole, które przedstawiają wyobrażenia dwóch różnych bogiń. A są to Nehalenni, jest to bogini związana z płodnością i morzem, oraz kolejna postać bogini, bliżej nierozpoznana, przypominająca wojowniczą Atenę. I to właśnie one, obok też oczywiście innych, nadają lugijskiemu mennictwu własny, bardzo oryginalny charakter, wykraczający daleko poza inne tradycje. Bardzo długo uważano, iż w monetach ze Związku Lugijskiego widzimy tylko odbicia czeskich lub morawskich wzorców, czyli nie z terenów polskich. Ale jednak bogata i przecież tutaj świadomie tworzona ikonografika przeczy temu uproszczeniu. Nie ma tu bowiem mowy z mechanicznym naśladownictwem, lecz z odważnym wejściem w świat innych, a zarazem nowych wyobrażeń, z własnym językiem symboli, który Lugijczycy wprowadzili do obiegu niczym pieczęć swej odrębności. Kto więc miał odwagę bić tutaj, na tych ziemiach, własną monetę? Wszystko zatem prowadzi nas do Celtów, narodu, który znał wartość pieniądza i potrafił uczynić z niego użytek na znak władzy. Tam, gdzie dotąd dostrzegano jedynie czysty handel i bursztynowe szlaki, mennictwo wskazuje na obecność zorganizowanych wspólnot, zdolnych do tworzenia przecież własnych ośrodków politycznych. Moneta staje się więc nie tylko narzędziem wymiany, ale też pewnego rodzaju manifestem tożsamości. I źródła inspiracji prowadzą nas ku dramatycznym wydarzeniom jeszcze z pierwszej połowy wieku przed Chrystusem, ku wojnom galijskim, upadkowi plemion celtyckich, ucieczkom arystokracji i także też wojowników, którzy szukali schronienia właśnie na środkowym wschodzie Europy. I to zapewne wraz z nimi dotarły tutaj nowe symbole, które wkrótce zakorzeniły się na naszych tutaj ziemiach. W tej perspektywie początki lugijskiego mennictwa nie mogą być starsze niż te wielkie dawne migracje. Cóż, od dawna też spierano się o charakter naszego Związku Lugijskiego. Jedni widzieli w nim organizację germańską, inni twór celtycki. Dziś coraz wyraźniej jednak widać, że to jednak Celtowie sprawowali tu władzę zarówno polityczną, jak i też duchową. Ikonografia monet i kult bliźniaczych bogiń, obecny w sanktuariach, obrzędach i pewnie w gajach, wskazują, że to oni stali się duchowymi przewodnikami wspólnoty. Ale z drugiej strony Związek Lugijski wcale nie był aż tak jednorodny. Przecież pamiętacie to, o czym mówił Tacyt i jakich bóstwa porównał do Kastora i Polluxa. Zatem różne części tego związku musiały zachować odmienne swoje własne tożsame tradycje. W jednych odnajdujemy echa arystokracji z wybrzeży Galii, w innych ślady uchodźców wypieranych przez Daków, a może jeszcze gdzie indziej ślady germańskie. Ale także w tych monetach rozbrzmiewają głosy innych plemion, a także inspiracje z południa, przyniesione zapewne przez rzemieślników i samych wojowników z Transylwanii. Ogólnie tak kształtowała się społeczność złożona, wielowarstwowa, której tożsamość hartowała się w ruchu i wędrówce. Pamiętajmy też, iż związek tych plemion był najogólniej rzecz biorąc pewnego rodzaju sojuszem, który powstał w połowie I wieku przed Chrystusem i trwał do czasów wojen markomańskich.
Też można by zapytać, dlaczego właśnie to Celtowie podjęli się tego zadania w tych nowych warunkach, na tych nowych im przecież ziemiach. Nie chodziło jedynie o handel czy rozwój gospodarczy. To była próba zachowania zdobyczy cywilizacyjnych, ocalenia pewnych symboli i prestiżu w obcym nowym świecie. Monety o dużej wartości krążyły blisko miejsc emisji, nie służąc dalekosiężnej wymianie, lecz raczej w pewnym sensie integracji wspólnoty, redystrybucji tego, co już było i obsłudze utrwalonego, pierwotnego kultu. Związek Lugijski jawi się więc jako jedno z ostatnich wolnych celtyckich władztw w Europie. Struktura polityczna i religijna, w której moneta również była nie tyle narzędziem na rynku gospodarczym, co świadectwem pewnego rodzaju przetrwania, znakiem tożsamości Celtów i pamięci o kiedyś utraconej ojczyźnie, przecież na rzecz Rzymian czy też później Germanów. I powoli zbliżając się już do końca tego odcinka, zastanówmy się nad jedną sprawą, wielkim dylematem. Co z tym Kaliszem i Kalisją? W XV wieku Jan Długosz przywiózł do Polski łacińską kopię dzieła Ptolemeusza i to właśnie on odważył się na pierwszą wielką identyfikację. Właśnie Kalisję uznał za Kalisz. Miał wówczas dobre podstawy. Sama nazwa brzmiała niemal przecież identycznie, a skoro Ptolemeuszowa Wielka Germania obejmowała także przecież ziemie polskie, wybór wydawał się mu oczywisty. Jednak Długosz nie silił się na dalsze dopasowania. Inne miasta, wymienione przez antycznego geografa, zostawił po prostu, że tak powiem, w świętym spokoju. Późniejsi badacze poszli jednak o krok dalej. W XIX i XX wieku przyszła pewna swoista moda na nanoszenie nazw z geografii Ptolemeusza na współczesne mapy Europy. Zatem Wrocław miał być Budorgisem, Kraków Karodunum, Stary Sącz Asanką, Żnin Asetidawą. Najwięcej emocji wzbudzało jednak Leukaristos, lokalizowane raz pod Wrocławiem, raz w Kłodzku, Zgorzelcu, Krośnie Odrzańskim, Oświęcimiu, a nawet w Ostrowie Wielkopolskim. Wszystko to okazało się w końcu błędne. Klucz przyniosły dopiero dwie inskrypcje rzymskie, które jasno wskazały: Laugaricio znajdowało się w dzisiejszym Tręczynie na Słowacji. Klops? No tak, bo tu rodzi się dramat tej całej sprawy, bo u Ptolemeusza Leukaristos leży tuż obok Kalisji, a tymczasem gdzie w ogóle Tręczyn na Słowacji, a gdzie Kalisz w Polsce? Rozbieżność jest porażająca i trudno ją jednoznacznie wytłumaczyć lub w ogóle wytłumaczyć. Czy więc legendarna Kalisja była naprawdę Kaliszem? A może była to miejscowość o charakterze celtyckim, a nie germańskim, jak przecież długo uważano? Tak naprawdę odpowiedzi wciąż brak, ale jedno wydaje się pewne. Okolice dzisiejszego Kalisza i tak mogą być miejscem niezwykle ważnym, jednym z kluczowych centrów Związku Lugijskiego, o którym przecież opowiadałem wam dużo wcześniej. I choć sama identyfikacja pozostaje wciąż bardzo problematyczna, pytanie o rolę samej Kalisji, czy była Kaliszem, czy innym ośrodkiem, pozostaje nadal jednym z niewyjaśnionych zagadnień i nadal czeka na swoje ostateczne, jedyne rozwiązanie. Związek Lugijski, choć dziś znany tylko z nielicznych źródeł rzymskich i odkryć archeologicznych, był przez pewien czas jednym z najważniejszych organizmów politycznych na ziemiach dzisiejszej Polski. Wspólnota plemion, które potrafiły zjednoczyć się, by chronić swoje interesy i przetrwać w cieniu potęgi Rzymu, pokazuje nam, jak dynamiczna i złożona była mapa barbarzyńskiej Europy w pierwszych wiekach naszej ery. Jednak dzieje Lugiów są też przykładem tego, jak wielkie przemiany potrafiły zmieść całe struktury polityczne. Straszliwe wojny markomańskie, wielkie starcie ludów barbarzyńskiej Europy Środkowej z imperium Marka Aureliusza były dla Związku Lugijskiego momentem przełomowym. Najprawdopodobniej jedni Lugiowie weszli w orbitę wpływów Rzymian, inni zostali wciągnięci do wojny u boku Markomanów i Kwadów. W każdym bądź razie po tych wydarzeniach giną o nich zapiski w kronikach. Wewnętrzne podziały i presja militarna sprawiły, że dotychczasowa jedność odeszła w zapomnienie. Związek Lugijski rozpadł się, a pamięć o nim przetrwała jedynie we fragmentarycznych relacjach kronikarzy i oczywiście w ziemi, w byłych zniszczonych już osadach, lasach, odnajdowanych monetach i przedmiotach codziennego użytku,
które archeolodzy przecież wydobywają po dzisiejszy dzień. Ale nawet jeśli naszych Lugiów w końcu pochłonęła historia, ich los staje się częścią większej opowieści. Opowieści o ludach, które poprzedziły słowiańskie zasiedlenie tej części Europy i które na swój sposób wpisały się w dziedzictwo ziem polskich w epoce późnej starożytności, bo najprawdopodobniej właśnie ten związek plemienny był pierwszym znanym zaczątkiem formowania się protopaństwa na naszych terytoriach. Można więc powiedzieć, że Związek Lugijski jest pewnym symbolem wielkich migracji, próby formowania się pierwszego państwa, burzliwych kontaktów z Imperium Romanum i prób tworzenia większych, trwalszych wspólnot na dziesięciolecia. To historia, która kończy się w cieniu Wielkiej Wojny, ale zarazem otwiera też drogę do kolejnych rozdziałów dziejów tej części środkowej Europy. Dziękuję, że byliście ze mną w tej podróży w głąb czasu, do świata Lugiów i ich związku, który zniknął, ale nie został zapomniany. A jakie jest wasze zdanie w tym temacie? Czy Związek Lugijski był tworem celtyckim? Czy był może tworem germańskim? A może był tworem, który stworzył ktoś jeszcze? Czyli miejscowa ludność protosłowiańska, w połączeniu z tymi nacjami, które wymieniłem wcześniej. Zapraszam was do komentarzy, z chęcią o tym usłyszę. A jeśli w istocie rzeczy tak było, to może ta organizacja plemienna paradoksalnie zasługuje na szczególne wyróżnienie. Przecież znajdowała się na ziemiach dzisiejszego naszego państwa. Pozdrawiam wszystkich, do usłyszenia ponownie.